Mũnene wa maminista, ũla nĩ minista wa maũndũ ma nza, Musalia Mudavadi, nĩwakũlya Akenya makwatĩlĩĩle mĩao na maitũmĩa isese ila syaĩlĩte kũneenanĩasya maũndũ ala mena mathĩna namo vandũ va kwĩlikya nthĩnĩ wa meko mataĩlĩte. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe wa kũkĩlya ũkwati kũũ yĩ Kajiado ya ĩũlũ, Mudavadi nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũũmwe wa nthĩ kwaĩlya ũkwati, ayongeleela kana vai mwanya o na ũmwe silikalĩnĩ wa kũtwaĩĩsya ũteti mũthũku na wa kĩ-mbaĩ. Ben Musau ena maũvoo. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwathuthya Akenya kũnenga mĩao ndaĩa na kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩyĩelesya vate kũtũmĩa nzĩa sya kũaany'a nthĩ, aithingĩlĩĩla silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũete ũũmwe na kũkitana na siasa syĩ na ũkavila. Fujo ilipotokea hapo awali baada ya kura za 2007, kulikuwa na vurugu na fujo katika taifa letu, na watu wakaumia, mali ikaharibika, na watu wengi wakakufa. Kwa muda wa siku 42, Mheshimiwa William Ruto, Musalia Mudavadi na wenzetu wengine tulikaa kule Serena siku 42 tukizungumza tukiwa na marehemu Kofi Annan, marehemu Mkapa wa Tanzania, mke wa Nelson Mandela, Graca Machel, tukihubiri amani ndio damu isimwagike tena katika taifa letu, wakati watu 1400 walikuwa wamefariki kwa sababu ya siasa duni. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi na warai Wakenya wote pahali popote walipo, kwa sababu tunazungumza tukiwa hapa Kajiado, lakini najua Wakenya katika sehemu zingine wanasikiza. Tafadhali, kama Wakenya, tusilete vurugu na kuharibu amani. To reconstruct a country, kurudi kujenga taifa ni kitu kigumu sana. Musalia nĩwakũlya Akenya maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya ũkavila, aimenda kwĩkalany'a vamwe, kũu ayumya wĩtano kwĩ ene nthĩ na atongoi kũthima ndeto syoo ila meũneena na wanda. Sisi kama Wakenya, tuepukane na ukabila. Na yule ameenda kuzungumza ukabila kule ng'ambo. Sasa, kule ng'ambo, nchi ya mtu, ya watu wengine. Na huko Wakenya wameoana. Wakenya wanaishi pamoja. Kule Amerikani na kwengine, kile tunaita the diaspora, they are so integrated, wanakaa, kila mtu wanakaa kama sisi tunataka tukae hapa Wakenya bila ukabila. Sasa wewe unapeleka ukabila, you are exporting your bad manners from here mpaka huko. Shame on you. We have no room for tribalism. We have no room for that kind of cheap politics. And our president, kwa sababu tunasema two term, tunasema hivyo kwa sababu hatapata term ya pili ama awamu ya pili kwa fujo ama kwa kuiba. O ĩngĩ, Musalia nĩwathingĩlĩla agenda ya silikalĩ ya bottom up ya kũĩkĩĩthya Akenya onthe nĩmeana na vata wa kĩla ũmwe kũtethya wĩa wake kĩeleelonĩ kya kwaka nthĩ. Challenge kwa viongozi wenzangu, kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu ile Gen Z. Tunaelewana? Kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule Gen Z? Ukisimama kwa jukwaa hapa, alafu unasema tuibe kura ndio Mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu? Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.